Hello, good evening. How you dey? Welcome to another session of Ask the Doctors. This program holds every Sunday by 8 p.m. Nigerian time. My name na Dr. Frederick Unubohai. People call me Dr. Fred Dolstar, and like I always tell you, good life na sense. Now, if you dey watch this program and we don end, sorry, I no go fit respond to you. In case you dey watch this video now and we don end, no vex, I no go fit respond to you. But if you dey watch me right now, good evening, good morning, good afternoon. How you dey? Happy Sunday. Where you dey watch me from? Oya, put in the comment section. Let's go. Let's see who dey watch me right now. How many people dey online wey dey watch me? Oya o. Yes, Chukwuka Emmanuel. Good evening. How you dey? Welcome, everybody. You dey hear me, abi? I know say you dey hear me. Oya, tell me where you dey watch me from. Let's go. Let's go. Let's go. I dey watch you from Kenya. Kizito dey watch me from France. Chinelo on YouTube dey watch me from Owerri. Miriam on top YouTube dey watch me from Rome. Okay, Christian dey watch me from Lagos. Now, today we dey talk about hypertension. A lot of people don ask us a lot of questions about hypertension. Now we decide, me and my co-host, Dr. Israel, we decide say today, make we talk about hypertension. Make we break am down for you wey never still understand a lot of things about hypertension. And then if you get any questions to ask us about hypertension, no worry. And today we go take am and we go answer you. Izu dey watch me from Lagos. Yes, I see you. Kenneth dey Port Harcourt. Omolade from Oyo. Akpan. Okay, Abiola from Lagos. Akpan from Akwa Ibom. And who again? Una plenty o, from Jos. Okay. Now, abeg, before we start, in case you just dey watch us for the very first time, this program, we don dey do am for 4 years now, every Sunday. We dey come here to teach people, to break things down for them, make them understand. And we no dey treat on top social media. We no dey give medicines on top social media to treat you. So in case you dey here and you wan learn, you are welcome. If you dey here and you dey very sick, abeg o, go hospital, because we no dey private chat anybody on top social media. Thank you. Now, make we start tonight. Let's talk about hypertension. Everybody wey dey hear me, whether you dey watch me for YouTube or you dey watch me for Facebook, or you dey even watch me from Instagram, wherever you dey watch me, what do you understand by the word hypertension? Oya, watching from China. Somebody dey watch us from China. Who be this? All the way from China. Besong Isata Mendy, London. Oya, everybody, what do you understand by the word hypertension? No copy o, no check your book o, no check internet. Oya, tell me, what do you understand by the word hypertension? And then share this live session. Oya, let's go, let's go, let's go. Dr. Israel is joining us very soon. Dr. Israel is coming online very, very soon. Oya, talk to me. Wetin you understand by the word hypertension? Wetin you know? No check internet. Just tell me. I wan know whether you know am, abi you no know am. Talk to me. Let us go. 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 Oya o, let us go. Let us go. Dr. Israel is in the house. Oya o, talk to me o, talk to me o, talk to me. Talk to me. Yes, my My volume is loud. Also, Israel is in the house. Sleep don dry for my eyes. It's 3:04 a.m. Oh, I see. Oya now, wetin you understand by the word hypertension before I bring up Dr. Israel, so that Dr. Israel will take over the discussion this evening. Dr. Israel, good evening. How you dey? Good evening. Happy Sunday. Yes, happy Sunday. Welcome. Hypertension na when the blood pressure dey above normal. Kenneth on top YouTube say hypertension na when the blood pressure dey above normal. Princess Oluchi talk say she no know. Dr. Israel, okay, your mic. She no know. Isata Mendy talk say it's high blood pressure. And wetin e mean? Izu talk say hypertension na when your blood is not flowing well throughout your body. That is what I understand. Very, very wrong, Izu. Now, let me tell you a story before I give the mic to Dr. Israel. E get one patient some time ago. The patient come hospital. As he come now, dem come check him blood pressure. Dem come tell am say, "Ah, Oga, your BP high o." He say, "Forget, my BP no high, I dey okay." Say una just want put fear for my body. The man no hear. Dem dey advise am, he no gree. After like 2, 3 weeks, then dem rush patient come emergency. Guess who dem carry come? Na this same man wey dem be see before 3 weeks ago. The man come hospital. As he come, he don come get complication. So, Dr. Israel, over to you, sir. Take over this evening. I really take over. The first thing na to first of all introduce wetin hypertension be. That is just to define am so that we go know wetin e be, and that go be our background on this topic of hypertension. So first thing wey we go need to know na be say hypertension na chronic illness. When we say chronic illness, we mean say e dey stay long for person body. And another thing you need to know na be say hypertension na silent killer. When we say silent killer, e mean say e no dey quick tell person say e dey do person. In fact, e no dey tell person. Sometimes for some people, the first time wey dem take dey know say dem get hypertension, na when dem don already get complication, or like stroke and all that. While na by God, na for those wey dey quick go do checkup, na dem still dey quick know say yes, dem get hypertension before problem land. So make I also let us know say hypertension really dey everywhere for the world. Dey worry so many persons. E no get who e dey favour. E dey catch man, e dey catch woman. And most of the time, before, in those days, we believe say na elderly people na dey quick get am. But nowadays, both young people don dey get hypertension. So wetin be this hypertension wey we dey talk about? As somebody earlier said, e say na blood pressure that is above the normal. I think I go still borrow the same word from that person. Na blood pressure above the normal. We say hyper, that is, e don high pass the normal blood pressure. Now, blood pressure na normal thing wey everybody get. Everybody get blood pressure. So it can be low, it can be normal, and it can be high. So na that high na we dey talk about now. So the normal blood pressure dey. So once e don pass that normal, it becomes hypertension. The word is just coined from how the blood take dey pass, the movement wey the blood take dey pass through the blood vessels for the body. Na dem take coin the word hypertension. So is abnormal blood pressure, abnormal blood pressure that is higher than normal. So wetin be the normal blood pressure? That one na come be the next question. Wetin be the normal blood pressure? Now, in terms of ages, we dey get some value wey we fit dey talk say yes, na this one be the normal blood pressure in terms of ages. But I no go wan go through that means. I go wan just give us the traditional way wey we dey wey we dey normally dey use. Yeah, this one na old old one, but I think e still works better for most time when we dey talk. So we dey say blood pressure na when, okay, before I even define, before I fit tell you wetin be blood pressure, I need to let you know say when we dey talk about blood pressure, we dey talk about two figures. We dey call them the systolic and the diastolic. The systolic and the diastolic. So blood pressure now when your systolic is, the normal blood pressure is when your systolic is 120 and diastolic is 80. That's 120 over 80. The one wey we dey quick see 120 over 80. As I earlier said, this one na the traditional way, and yes, the figures don change, but I think it still works better for knowledge sake. So now I just still wan use this method just to talk and make e dey simple for us, but for no go dey worry ourselves well well. So 120/80, then we dey use plus or minus 10. So if you get 110, 110/70, e no bad. Some people even get 100/70, e still no bad. 100/60 sef, e no bad. So if your BP is more than 130, 130/80, so when we don dey see 140/90, that one na hypertension already. That one na already, the person don already dey start to dey get hypertension. And so that's just the definition of hypertension. So blood pressure above the normal, and we don already define the normal. Say the normal na 120/80 plus or minus 10. So if it's 130/80, 130/90, we still dey consider am. So that one na pre-hypertension, we still dey consider am, but no be say e too good, but we still dey use one corner eye dey look am. But once it's now 140/100, yeah, that na hypertension, first stage of hypertension. So you come need to abide to some things wey person go need to tell you, or wey we need to let you know to see if those BP go fit come down, and na for you to also talk to your doctor to tell you what else to do. Dr. Fred. Thank you so much, Dr. Israel. Thank you. If you just dey come, we dey talk about hypertension this evening, and we wan break everything down for you about hypertension. Dr. Israel don tell us say hypertension na silent killer. Anybody fit get hypertension. Hypertension means say your blood pressure don go above normal. And e get one very important thing wey Dr. Israel talk, wey I for like talk again. E say hypertension na chronic problem. Na chronic mean say no be say the person BP just high today, then the person don get hypertension, high blood pressure. E mean say the person BP don dey high, dey high, dey high, dey high, dey come, don dey high. E don dey for the person body for a long time. We go come look am. Good. Now, abeg, help us share this video. Make more people come learn about high blood pressure. Wetin come dey cause high blood pressure? Because na that one go dey your mind now. You go wan ask us. But the way una dey talk about BP now, because even the Nigerian Hypertension Society don talk say one person out of three Nigerians get high BP, high blood pressure. So wetin come dey make somebody get high blood pressure? Na that one we wan talk. Na village people, abi na arrow wey dem throw for person body, abi na because you no greet your neighbor? Wetin dey make person get high blood pressure? Make I just talk one. For most people, you might not even know wetin cause their high blood pressure. You fit no even find out wetin cause am. You go just discover say, ah, this person BP high o. Nobody for family get am o. This and this and this and this. You check everywhere. It is called essential or primary hypertension. We don check, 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 check. You no find. Some people dey like that. I just say make I put this one so that make you understand say e get some cases we no go fit see wetin cause am. Then e get some other cases, e get some kind things wey dey increase the person risk or the chance say the person go get high blood pressure. So make I hand over to Dr. Israel again, and make he help us again. All those risk factors, those things wey fit carry you near high blood pressure, na those ones na we wan talk now. And if you just dey come, Share this video. Dr. Israel, over to you. Okay. Before we enter wetin Dr. Fred talk now, like the cause and the risk factor of hypertension, I want quickly say this is that when we talk about hypertension, e mean say na high blood pressure, abnormal high blood pressure, when you don measure the person at least two times, eh? Two times, 6 hours apart. So you measure am, you measure the blood pressure with the instrument wey dem dey use. Wetin be the instrument? Instrument, thermometer. Eh? Sorry. Sphygmomanometer. Sphygmomanometer. Sphygmomanometer, sorry. Sphygmomanometer. When you use sphygmomanometer to measure the person the first time, e high. You tell the person make e rest. The next 6 hours, you measure again, e still high. Then you can now be saying this person get hypertension. So na abnormal BP, abnormal BP measuring twice, 6 hours apart. Okay. Now, when we talk about the cause or the risk factor, as Dr. Fred talk, there's no really known cause. There's no known cause for hypertension, but we get risk factor. We get things wey fit predispose person to come get am. So wey fit give you, wey fit like chances, things wey we fit say these are the things wey go increase the person's chances of having hypertension. Eh? Of having hypertension. So we get different type of hypertension. Dr. Fred don talk one, essential, that is like the primary hypertension. We get the secondary hypertension. We even get the white coat hypertension. Eh? Now, first thing wey you need to know is that thinking, Hey, wait, Dr. Israel, Dr. no dey cause hypertension. Dr. Israel. Yes. You mention white coat hypertension, white coat. Eh? I go like make we explain wetin white coat hypertension mean for some people, so that make dem even know wetin we mean by white coat hypertension. Yeah, I will, I will. I still dey talk, dey go. Eh? I still dey talk, dey go. Okay. So I only just give the type now. Then I want talk something before I come go back to those type. Now, we don say primary, which is essential. We talk about the secondary, then white coat hypertension. Then I want put one note, make we note this. Thinking no dey cause hypertension. So when the person get hypertension, you say, "You too dey think, can I make it?" No, thinking no dey cause hypertension, because all of us dey think. Even before you come join us online, you think about it. Before we even dey talk, we thought about it. So everybody dey think. So thinking no dey cause hypertension. So make you know, make we know that one first. So now, wetin be the white coat hypertension wey we talk about now? Those of us wey dey fear hospital, we see doctors wear that their white, doctor, nurse, anybody wey wear white ward coat, wey dem take dey do ward round, wey dem take dey work for hospital. Once you enter hospital, you see all those things, your mind go, eh? Your mind go just, some people mind go just fly, and they start having palpitation, become anxious and all that. So now that one, when you check those kind of BP, those people BP, it go high. Eh? So those are what that na be white coat hypertension. But when that person don comot for there, dey do a normal activity, and you check am, if e no high again, e go come back to normal. So before we go even make that kind diagnosis, you know say we don check everything before we come really talk that diagnosis. Say, see, this one na really white coat hypertension. Eh? So make we leave that one. Now, wetin be the risk factors? Wetin be the risk factor? We get wetin we dey call modifiable and non-modifiable risk factor. When we say modifiable, na those things wey we go fit change. When we say non-modifiable, na those things wey we no go fit change. E dey there, e dey there. And one of the non-modifiable na age. Eh? Age. So as we earlier said, we say na before na sickness of the elderly. So as people dey grow old, most of the persons may come down with hypertension. But nowadays, most people dey come down with hypertension. Most people dey come down with hypertension. Whether dem don old o, whether dem never old o, dem dey come down with hypertension. Are we still together? Yes, loud and clear. Okay. So those are na That one na one thing wey dey, sorry, where I dey? Okay, age. Yeah, that one na one of the risk factor. So where you dey stay, the race wey you be, whether you be black, you be white, it's also a risk factor. So being a black, I think, yeah, being a black, e still give you, e increase your chances of coming down with hypertension. So your geographical environment, living in a low income country, e fit increase am because of stress and all that. Yeah. Then when we come talk about modifiable, we say things wey we go fit change. We go talk about our lifestyle. Those wey dey drink, those wey dey smoke, those wey dey live sedentary lifestyle, that is, they eat a lot of fatty diet, a lot of junks. And when you eat a lot of fatty diet and a lot of junks, e go increase the number of calories wey dey your body and cholesterol wey go block your blood vessels, and those ones go come lead to atherosclerosis, wey go lead to, wey one of the side effect, one of the thing wey dey follow atherosclerosis na hypertension. Yeah, e be like say I don talk so many things now. So make I try break am down now. Eh? So you see that when we say sedentary lifestyle, that is the kind of life wey people dey live. You no dey do exercise. You dey eat a lot of junk food, fatty diet, many food wey contain oil, oil, fat, fat. Eh? And the person dey smoke, and the person dey drink, e no dey do exercise. So those are sedentary lifestyles. And these are things wey we fit change. These are things wey we fit change. Stress na say another thing wey go fit cause hypertension. Lack of sleep, lack of sleep can increase the chance of coming down with hypertension. Now, another of the non-modifiable risk factor na family history. So if your family, there's somebody in your family wey get hypertension, there's every tendency say you fit come down with hypertension. E no mean say na must say you must come down. E mean say you have that chance of coming down with hypertension. But when you fit monitor every other aspect of your life, you fit not come down with hypertension. Eh? So if you get, there are some conditions that affect the kidney can also increase your blood pressure. E fit make person get hypertension. So if you get kidney issue, so one thing wey we dey talk about kidney mean say hypertension fit affect the kidney. Also, the kidney fit affect your blood pressure. That is na two-way thing. So two of them dey affect, go fit cause problem for each other. So these are just some few risk factors wey I go mention. If Dr. Fred get some, he can add to it. Yes, thank you so much, Dr. Israel. Make I add one other thing wey fit make somebody get hypertension. Somebody fit get hormonal problem, e fit get hormone issue. That hormone issue too fit give the person high blood pressure. We get many hormone for the body. So e get people wey fit get problem with hormone, thyroid hormone issue, e fit carry their BP go up. Another thing wey fit give somebody high blood pressure na some kind medicine wey our people dey drink. E get medicine wey you go take now, this medicine too, e fit put you at risk to get high blood pressure. That is why we dey advise our people say make you no dey take medicines anyhow, because all these things fit put you at risk of getting high blood pressure. Now, if you get questions for us on high blood pressure, abeg wait, we go take your questions. But we wan come tell you now, wetin come be the symptom if somebody get high blood pressure? How you go take know say, ah, e be like say my blood pressure don high o. See o, see o, see o, see o, see o, ah, the BP don dey go up. Wetin be the symptom? But before we continue again, abeg, everybody, if you dey hear me, share this video, make people life dey safe. Eh? As we dey talk for here now, share this video, make more people come learn, make dem know about high blood pressure. So, Dr. Israel, may we just talk briefly about the symptoms of high blood pressure? Thank you. Okay. All right. Thank you. Now, the signs and symptoms of high blood pressure, the first thing wey you need to know is high blood pressure is asymptomatic. When we say asymptomatic, e no get signs, e no get symptom. So if e come show you sign, you know say e don go for, e don go, e don tey for body. Na make regular checkup is very, very important. We always dey say, at least for those wey no believe say dem get, at least once a month, check your BP. Just check am. E no go do you anything. For some place sef, dem no dey use money take check am. You just enter. If you go health centers, I don't think they will even collect money from your hand. Na when you go pharmacy or some private hospital, na im fit collect money. But if you go to health center, dem no suppose collect money from your hand to check your blood pressure. So asymptomatic, first thing you should know, because many people go don come down with, don get hypertension and dem no know. Dem no even know because e no dey show for face, e no get any signs, e no get any symptom. However, for some cases, some people fit come dey feel headache. Headache. Maybe dem do small thing, headache, dem sleep. As dem sleep, wake up, dem still get the headache. Dem take pain relief to stop the headache. Like the headache still dey there. So that kind of person, that one, headache na still na one sign of it. Another sign come fit be say some people go dey feel weakness in one part of their body. Dem fit dey feel weakness in one part of their body, like their one hand and one leg go dey weak somehow, or one hand alone, or one leg go dey weak somehow. Dem dey say, ah, the way wey e dey weak, dem no really understand. Just know say na stroke that person don almost dey get in that case. But e can still come out like that as signs and symptoms, as symptoms of high blood pressure. Some people will come down with full stroke. Some can come down with unconsciousness or your fall. So these are na just a few signs and symptoms, because e no really get serious signs and symptoms wey you say, na this one I need to wait make this one happen before I know say I don get BP. No. So the best way to know whether you get high blood pressure na when you dey check your blood pressure regularly, and dey check am regularly, then you will be able to know. You go fit find out whether you get high blood pressure. Yeah, thank you, Dr. Israel. Make I add something as well. Now, e get some people, dem go tell you say, I dey know when my BP don dey high, because if my BP don dey high, e go dey give me sign for my head. I go dey feel am for my head, or I go dey feel am for my ear, or I go dey feel am for my eye, or I go dey feel am for my hand. Abeg, listen carefully. By the time you start to dey feel am for your head, abi your ear, abi your eye, e don dey cause you problem for your body. You are not supposed to wait. You no suppose to sit down for house dey wait make e give you sign. Then na that time you come know say BP don go up. Because you get some people wey get BP and dem go talk say, ah, I no wan take my medicine o. I go dey monitor my body o. When e go up, e go give me sign for my head. E no good. And if you listen to wetin Dr. Israel talk, some people hand go come dey weak small small. Those people don dey near stroke. Now, if somebody get high blood pressure, na everybody we dey give medicine, abi we no go give everybody medicine? Because I hear people go tell us say, I hear say, abeg o, and dem say I get BP, I must take medicine. So make we talk about that one. Now, abeg, if you ask us any question wey no dey related to high blood pressure today, we no go read your question. Like, we no go comment about your question, eh? No vex. Everything wey we dey talk about today na only on high blood pressure. Is that okay? So, Dr. Israel, let's talk about those people wey be say dem go dey talk say, abeg o, I no go take my medicine because I hear say na only medicine we dey use for high blood pressure. Make we break am down for them, abeg. Okay, the treatment of hypertension, it can be medical and non-medical. Yeah, when we say medical, that is the use of medication, the use of drug. When we say non-medication, non-medical, it means say you do other things to take reduce your BP. However, e get where the BP go high reach, whether you do other things, we must still start your medication. And another thing, before I even come dey talk all those small small things, continue. Then there's nothing like my BP don cure, my high blood pressure don cure. High blood pressure no get cure. The more you continue taking your medication, the more the blood pressure go dey come down and go dey control. very well. So we know the blood pressure, high blood pressure is not curable. We can only control it. We can only manage it. And so all those times when you go, some of us, your doctor go write drug for you for 1 week or 2 weeks, expecting you to come back, you take am finish, you say e don cure. You continue your lifestyle like that. You no dey do yourself any good. Eh? You no dey do yourself any good. Now, then I go see, make I first talk before I come talk another thing wey I wan talk. Now, when we dey talk about the non-medical, e mean say there are other things wey you fit do to try reduce your blood pressure, to try reduce your blood pressure. And these are the risk factors. If you fit reduce everything wey concerning your risk factor, then you can, the modifiable risk factor, then you can actually reduce blood pressure to some extent. Now, if you dey drink, you reduce your drink. You dey smoke, you stop your smoking. You reduce salt intake. Eh? Reduce salt intake. Reduce, okay, yes, reduce salt intake. Oil, reduce fatty food and do exercise and reduce fatty food. That is fry fry. All those people wey dey like fry fry, dey like junks, like spicy food, reduce them to the barest minimum. Salt. When we say reduce salt, no mean say make you no put salt for food o. Still put your salt for food. But the one wey dey really worse pass na those people wey dem don already put salt for food, dem don cook food finish, dem come still go carry extra salt, come dey pour put. Na that na really no good. So reduce your salt intake, do exercise. For those wey don old, no mean say make you go dey carry weight. No, do simple exercise. Brisk walking, those are exercise that you can do. Dancing, those are simple, simple exercise wey you fit do. And those ones go still help to reduce your blood pressure. Eh? I don already talk about reduce fatty diet. I don talk about stop smoking, reduce your drinking. If possible, stop it. Alcohol intake. That's what we now we dey talk about. Eh? If you fit do all those ones and your BP never fit high well well, there's every tendency say you no go start medication. Eh? You fit not take medication. They go Wetin happen? Na only me no dey hear. Doctor Israel, e be like say your network don go down. So make I continue. I don't know wetin happen to Doctor Israel network. Now, wetin Doctor Israel talk be say e get some people, e get how their BP go just go up small. If you exercise, you reduce your weight, you reduce your salt, you stop to dey smoke, you stop alcohol, your BP go come down to normal, eh? Because the BP never too go high. So no be everybody wey just get high blood pressure we dey give medicine. But e get some people, e get where their blood pressure go reach, go dey very high. Those people go need medicine to help them o. But if your BP just go high a little bit, no doctor go carry medicine give you, say make you come dey drink medication for high blood pressure. That is why e go good make your lifestyle dey healthy. If you dey take energy drink, if you dey take all those caffeine too much, if you dey chop processed food, shawarma, burger every time, you dey chop fry, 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 you dey chop cheese, unhealthy fats, all these things fit increase your risk to get high blood pressure. Wetin you go do to help you eat healthy, exercise, move around, no just sit down for one place. No just sit down for one place, come talk say, "Ah, I dey enjoy my life." No, you have to move your body. All those things go help you. Then e get how your BP go come high go, eh? All those exercise no go fit o. You go need medication to support you, to help you bring down the BP, because the BP dey too high, and ordinary lifestyle like that no go fit bring am down for you. You dey follow me? Okay. Now, make I take question here. Peace. Make we take one question. Eh? It says, can high cholesterol cause high blood pressure? The answer na yes. High cholesterol o. E get some people, the cholesterol for their body, e don pass the normal range where e suppose to dey normal. E don go pass am, e don go high. And if e go high, that cholesterol, e fit dey dey inside their artery, their veins. And if e dey inside there, small small, e go come dey block the arteries. Blood go come dey use more force to waka pass your body. E fit carry your BP go up. So high cholesterol fit also increase your BP, make your BP go up. You dey follow me? Very good. Now, before I continue, abeg, share this video, eh? Share. Everybody click on share. Now, Izu dey ask us question. He say, "What do I do if my blood pressure is 160 over 100?" If your blood pressure dey this level, wetin you suppose to do na see your doctor. Make dem check you. Number one, try to find out wetin be those things wey fit cause your BP. Try, number one, try to find out. Number two, try to check if this BP don dey give you problem for body. Number two. Number three, then carry out some tests to know how far this thing dey. And then number four, they will come advise you wetin you go do to take bring this BP down. But you can't just sit down at home if you have a blood pressure of 160 over 100. This one, eh? This one na matter wey you need to discuss with your doctor. Okay. Now, if somebody come get high blood pressure and the person no do anything, the person no know, the person no check him BP, the person just dey enjoy life, and the BP dey high for him body, dey go, dey chop am small small, wetin fit happen? Number one, that BP wey high, e fit give the person stroke. You go just see somebody tell say, "Ah, suddenly, oh, the person mouth don bend go one side, oh. Suddenly, oh, the person hand don weak, oh, e no fit waka, oh, e no fit talk, oh." E fit cause am. Number two, e fit affect the person for eye. The person fit no see. So if somebody get high blood pressure and you no check am, you no know, you no follow your doctor advice, and your BP go up, number one, e fit give you stroke. Number two, e fit affect you for eye. Number three, e fit spoil the person heart. E fit come dey give the person heart small small problem, small small, small small, small small. E fit come enter heart failure. Number four, e fit come spoil the person kidney. You go hear say some people dey get kidney problem. Ah, the person kidney spoil o, person kidney o, hypertension, eh? Wey you no control, wey you no manage, wey you no take medication and other advice wey dem give you, high blood pressure fit cause am. You dey follow me, abi? Ehen. Abeg, if you just dey come, eh? Please, just listen. We don start dey come since morning. So you just come now, dey ask some kind question wey we don already answer, eh? So Doctor Israel, now, make we add one or two things, and then we go take your questions, eh? We go take your questions and break some things down for you. So make I bring Doctor Israel back on the live session, make he answer and just continue from where I stop on that complication of high blood pressure. Doctor Israel, over to you. Okay, Mona no vex, my network went haywire before. So I think Doctor Fred don talk so many of the complications. Complication no dey finish when e come to hypertension. I believe say he go don talk the most easy, the most simplest, or the most commonest one, which is stroke. Eh? Stroke, kidney failure, heart failure, and so on and so forth. E get, everything fit happen in terms of hypertension. For the stroke, the blood vessels for the brain fit just burst. And that is the artery and the vein. Dem fit just rupture, scatter, you pour blood put for the brain. Or sometimes e go cause embolism. You make sure say some blood no dey flow pass some place where then there will now become an occlusion. Eh? No, yes, it now become an occlusion. The something will come cut one of those fat wey don go stay the blood pressure, the artery side, dem fit come remove, come go block some places, embolism. So many things fit happen when e come to hypertension. I believe say all the one wey Doctor Fred don talk na the simple one and the easiest one wey we need to know. No be, so that make we no come dey talk too much. Make we no come dey talk too much. Yeah. Okay. So I think I bin dey talk the treatment. So medication still dey. Now, one thing wey I wan talk about that medication, na be this. I think I've said this. When you dey take your medication, abeg, if you come go check your BP, dem tell you say e low, e no mean say make you stop your medication. Because I dey hear say some healthcare workers go, once you check your BP, say e low, dem tell you say no take your BP medicine today. Funny enough, dem no even know when last you took the BP medicine. So, because once you take your BP medicine and you check your blood pressure, there's every time it should go down. The BP suppose go down, showing say the medicine wey you dey use dey work. If you no take am and e still go down, make you see doctor, so that the doctor go know whether na to reduce the dose of that medication wey you dey take, or if na to tell you how you go come, the new way wey you go come take dey take am. So no be say make you no just take am. Dem say no take am, go. And you now, you no take am that day, you no go come the next day come recheck whether your BP still go up or you go down, you go just stay. After 1 week, you check am, the BP don dey heaven. You come say, "Ah, na the nurse, na the healthcare worker, na im say make I stop am." So please make sure you get the correct information before you think of reducing or stopping your medication. Make sure say na doctor na im tell you, no be any other person. Say na doctor na im tell you. Okay, Doctor Fred, hand over to you. Yeah, thank you for that very important thing wey you talk, because I dey hear people too. My BP don come down to normal. I don stop my medicine. You go come stop. You no go follow your doctor talk. You go come travel. By the time you go know, the BP don fly, go back up, don dey cause problem. Now, make we take your questions. Many people don get questions for us about high blood pressure. So we go try answer so many questions in the few minutes wey we get. But abeg, na beg I dey beg, abeg. Share this thing now. Share this thing, abeg. Make me people come learn. Abeg, share, share, share. Okay, Doctor Israel, we get one question here. He says, can ulcer cause high blood pressure? Make we answer am sharply, sharply. Make we answer the questions quick, quick. Ulcer no go cause high blood pressure. Ulcer no go cause high blood pressure. The only thing is that when you get pain, pain fit make your blood pressure increase, but e no mean say you get high blood pressure. As at that moment, your blood pressure fit just increase. If anything wey dey cause that pain don comot, your blood pressure fit come down to normal. So that one no be say you get high blood pressure. So ulcer no go cause you high blood pressure. Okay. Somebody says, "I know someone who is not taking all those things you mentioned, but she has been diagnosed." Okay, that's not how to spell diagnose. "She has been diagnosed of high blood pressure. Is it because she's not doing sports?" Make I answer you, Mirabel. You did not listen to us from the beginning, Mirabel. You just enter when we don dey go far. That is why we dey beg you. Dey come early, abeg. We said it in the beginning. E get some people, you go check their body, you no go find wetin cause their BP because their own, no essential, primary, you no fit find the cause. No be say the person dey smoke, no be say the person dey take alcohol, no be say the person get am for family. Some people dey like that, that you can't find out. You understand? But if you listen to wetin we talk, wetin Doctor Israel talk, e get some kind things too wey your friend go fit do, wey go also help am support im blood pressure. Furthermore, in addition, hope say na doctor na im dey manage am o. No be say your friend just go test im body for somewhere, the BP come high. That time, they just talk say your BP, you have high blood pressure. No, because if you follow us from the beginning, They come run enter pharmacy, go collect drug, go collect medication. They come run go, they go just check them once. Next thing, they don go run go dey buy medicine. No be so. This is why we dey beg you. Say if you notice say this kind thing dey do you, your BP high, you go follow doctor talk. They go recheck you again to confirm true true if the BP high. Okay, we get question here. In checking blood pressure, the systolic or diastolic pressure, which one is more to consider? The two, you consider the two. You consider the two. You no dey look one, leave one. Yes, there's something wey we dey call systolic hypertension. And when we say the systolic go just high, while the diastolic go dey normal. And that one is known as systolic hypertension. So that's why you consider the two. You no go just look only one, leave one. So the two must dey normal before you say, yes, this one na normal blood pressure. Okay, before I go to the next question, and the people for YouTube, give this video thumbs up now, like this thing. Eh? Our people, I don notice say most of us go just come this place, ask us question, and go come go. Una no dey support us o. Yeah? Ah, God dey sha, abeg, eh? Like this video if you dey learn. Share this video, abeg. Thank you. Now, Omolade dey ask us question. If I sleep, can sleep bring down my blood pressure without medication? So sleep fit help you, e fit bring down your blood pressure if your blood pressure is not very high before, and if you never first get hypertension before. So somebody wey don get hypertension and it's already on medication, e don already get hypertension, and e just need to take him medication. So only that if you no first get hypertension, say maybe na stress or one thing na you do, na make that BP go up that moment. If you sleep, the blood pressure go come down because all your body system don relax as at that time. So sleep alone cannot just bring down your hypertension. If you get hypertension, you have to do other things wey we don mention before. Okay, now e get some questions wey you go ask us. The answer, we don talk am before, especially for people wey just dey come, abeg, eh? So we go advise you, make you try go back when we end, watch from the beginning, because some people go just come now and we no go fit answer other people wey follow from the beginning. Okay, this person says, does drinking hot water or warm water help to lower cholesterol in the blood, or does it help to lower high blood pressure? Drinking lukewarm water or hot water, as you said, does not have any business to do with high blood pressure or your cholesterol. You are just drinking water. And if you drink water, the water will just help you, it will help your kidney and all that. And to show say your kidney is working fine. And that's what water does. So e no go come help reduce your blood pressure and all that. In fact, sometimes we go even talk say too much of drinking water sef fit even increase your blood pressure because e show say a lot of salt dey your body, na make you dey consume water, and that one go fit increase the blood pressure. But that aside, drinking water, lukewarm water, whatever, does not have anything to do with your BP. E only dey help to tell you to remove waste from your body, and dey make your kidney dey work well. Make I add to that. I know say some people dey do video on the internet. A lot of people want to say things that you will like so that you will follow them. But here, oh, we go talk am as e be, eh? So that make you no vex. If you vex, we don talk am. There is nowhere where you go drink hot water, say the hot water will now enter your body and go and be melting the cholesterol and be melting the fats and then carry your BP down. My brother, na lie o. Na better lie. Eh? Anybody wey tell you that one, that person, they supposed to tap the head. That the head go do come, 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 because the person don lie give you. Okay. If the diastolic is always higher than the systolic, what might be the cause? It means say the blood pressure is not well controlled, and the medication wey the person dey on is only controlling one of the entity of blood pressure. So you need to get medication that will help to regulate the two entity. Eh? That will help to regulate both the systolic and the diastolic. But most of the time we dey quick get problem with the systolic, not even the diastolic. Okay, we dey get plenty question on high blood pressure. Peace say, is taking baby aspirin daily safe and help to avoid stroke? I don't know what is baby aspirin, but if you dey talk about vasopressin, yeah, yes, taking that medication, it's okay. Yeah, normally they say they help the heart, and they help to make sure say blood no clot for the heart. Eh? But I go say advice. That drug is only good for, that medication is only good for people wey their BP dey well controlled. No be those wey their BP dey very high. So if your BP is very high, we know say e don already get high tension wey e take dey move. So you come go dey take drug wey go make the blood dey light to dey move well well. E mean say you dey cause more problem for yourself. So taking that medication na for those wey they don already dey control their BP very well and their BP is well controlled. So you can now take that one to make sure say clot no form, so that there will not be any occlusion anywhere in your body and to your heart as well. In addition to that, that vasopressin, you cannot just go and buy it by yourself and drink o, because you get one video wey I see for internet where somebody do the video, talk say make everybody go buy vasopressin. You can be drinking the vasopressin, make yourself go get bleeding inside your body. So you go need a doctor to guide you. Vasopressin no be vitamin C. Eh? Aspirin no be vitamin C or multivitamin. Na very powerful medicine. So you would need a medical professional to guide you and tell you how you go take am and when you go stop and many other things. So no be say you go just go buy am drink, abeg. Make you no go give yourself other problems, eh, because of the aspirin. Okay, now we have more questions. We go soon end. Abeg, doctor, can high blood pressure affect a person's heartbeat? Yes. Yes. How can hypertension be managed in aged people? Aged people. Dr. Israel, you want to respond quickly because of time? In aged people, when they check their hypertension and it's high, they should be on their medication. That's all. There's no many things. Be on your medication, reduce salt intake, do exercise. Na the same, everybody, whether old, young, all of them get the same, almost the same management. There's nothing different. If they no fit do exercise, so far they be on their medication, that's fine. Yeah, and they go for their follow up, eh? Their regular checkup. Yeah. Very important, because remember what we said in the beginning, that if somebody dey take im medicine, normally the BP go come down to normal. But that does not mean you will now stop because it has come down to normal. Sometimes your doctor will need to reduce your dose. So if you dey take your medication, your BP is fine, you also need to discuss with your doctor. Eh? Make they help you reduce am. This person says, "My diastolic is always 100 or 95. What can be done?" Go and meet your doctor. He know what to do. And meet your doctor. If you are not going to any hospital, you are not doing yourself any good. So go and meet a doctor. He will guide you and tell you what and what to do so that your diastolic will come down. Yeah, okay. Let me say something, especially for those people wey just dey follow us, wey just dey see us. Eh? This program na to teach people. This program no be to dey prescribe medicine for people. Like, if you have high blood pressure, go and buy calcium channel blockers, go and buy diuretics. We no dey do am for here. We no dey share medicine on this page. Eh? Our goal here na to teach you, make am easy for you to understand. So if you get any problem, you would need to go and discuss with your doctor, not social media. You understand? Abeg. Okay. Now look at this question. Aspirin and atorvastatin, which one to take in blood pressure, which the person having stroke? Abeg, go and see your doctor. This one wey you dey mention all this medication, two things involved. Either you dey read or you na doctor, you wan try whether we know wetin we dey talk, or three, you are on many medications and so you have learned all these names. Oh, sorry, sorry to burst your bubbles. We for here, as Doctor Fred talk, we get wetin, we know where our limit reach on social media. We get our limit on social media. E get wetin we dey talk and wetin we no dey talk for social media. So that kind of question, we will not say it in social media. We cannot even tell you that this is the one you should take. This, no, if I say something like that, it means say I don prescribe drug for you. The next thing na which milligram na you come ask me with style. So please, in this kind of case, carry the two medication if you get them. Go and see your doctor, a cardiologist to be precise, and a neurologist, eh? A neurologist and a cardiologist, eh? They will guide you and tell you which of which you will be taking, so that the person no go get stroke and everything will be fine. Yes, thank you very much, Doctor Israel. Florence, good evening. Now, e get some questions wey we dey also see online. Some questions na to test you. Some people go come your page to test you to see whether you know wetin you dey talk. So sometimes some kind questions dey like that we go just ignore, because this program, no be today we start. So when we talk, we know what we are talking about. Eh? So no vex in case we refer you to your doctor. That is actually the best thing for you to do. No be say we no wan help you. The help wey we dey help you, na this one na im we dey give you. Now, Doctor Israel, our time is almost up. Maybe just do brief, brief recap. Eh? Maybe just talk one or two things wey we don talk from the beginning. And for those wey just dey come, abeg, and you go need to go back and watch the video from the beginning, eh? Because you came late. Doctor Israel, over to you. Okay, we start by defining hypertension, and we say hypertension na abnormal blood pressure when you measure two different times, 6 hours apart. Like you measure am now, you check am now, e dey high. 6 hours later, after the person don rest, you check am, e still dey high. So you fit say this person don dey get hypertension. I will also say the normal blood pressure, traditionally, we use 120 over 80 plus or minus 10. Yes, so it means say if you get 110 over 70, you are okay. 130 over 90, you are still down and pre-hypertension. However, you are still okay. It just means say make you dey check yourself well well. So we go forward to say blood pressure, hypertension no really too get, e no get cause, but e get risk factor. And we also come let us know say hypertension can be divided, have different type. We have the essential, that is primary, secondary, essential or non-essential. And we even have the white coat hypertension. I would say essential na the one wey we never know wetin dey cause am. And you check everywhere, we no dey know wetin dey cause am. While the non-essential, we come talk say na those risk factor cover. All those things wey you dey do wey you no suppose do. Your lifestyle, drinking, smoking, eating of too much salt, alcohol, and all that. And because you talk to people wey no dey do exercise, family history, all those are risk factors for hypertension. Then apart from those one, we come still talk say, we come still try to give you the signs and symptoms. And the first thing wey you need to know na be say you no get signs and symptoms. So if you don dey feel anything for hypertension, know say you don already go far. Na im make you come dey feel whatever you dey feel. So if you never go far, you no suppose feel anything. Na im make it very good to always check your BP. And that's wetin we talk. So we come talk about treatment. Say treatment, once you start medication, continue. There is nothing like cure when it comes to hypertension. Hypertension no get cure. We dey only fit manage am, we dey only fit control am. And you no go start your medication, start am today. After you take am 1 week, you say you don cure, you come stop am. No. Apart from Ew, what happened, Doctor Israel? I no dey hear you again. I love this recap wey you dey do. Walai, walai, walai. Okay, let me just say what he said. Make I continue. Abeg, ask if people dey hear me. Okay, I dey hear you now. Continue, please. Okay. So, that is, then we want to find out, you need to also stop your whatever you dey do wey you no supposed to do. So those ones go help to take care of your hypertension. So we come dey talk about the complication, and we say complication go fit dey every part of the body, from the brain, from the head to the last part of the body, complication fit dey. So e fit affect the brain, e go cause stroke for some people. E fit affect the heart, e fit affect the eyes, e fit affect your kidney, and so on and so forth. So e fit give problem to all this part. Na im dey make some people dey get cardiac heart failure. Hypertension dey cause that. Now, apart from the causes, we cause it, okay, prevention, we don already talk prevention na just your lifestyle modification. When you modify your lifestyle, you are using style to prevent hypertension. And if you know say you na person wey your family get hypertension, you need to modify your lifestyle. You need to know wetin you dey take and wetin you dey do each day. And as we do all this one, we also answer questions and we also try to clarify some things. And we also want us to know say, know all these things, make you know peace. Because this one na all wey I need to talk for now. Thank you very much. Some people dey watch us on Instagram. GMG, good evening. I see you on Instagram and other people wey dey watch us for Instagram. So this program, we stream am for Facebook Live, YouTube Live, and Instagram Live. This program na every Sunday by 8 p.m. Nigerian time. So if you come late, you don miss. No vex. And we dey very conscious of your time and our time. Thank you so much, Doctor Israel, for this thing. And e get one thing wey we no talk about, that is hypertension in pregnancy, pregnancy-induced hypertension. Some women fit get pregnant and their BP fit come high. That is why we dey beg women, say if you get belle, abeg o, dey also go for antenatal o. Make dem dey check you, no just sit down for house, because some women fit get high blood pressure when dem get belle, and that high blood pressure fit affect the woman, e fit affect her pikin too. So your doctors go help you manage am, many things. And after you give birth, some women might be lucky, the BP fit come down. For some other women, the BP fit continue like that with them. So follow your doctor's advice. On this page, our job na to teach you. Our job na to make am simple for you to understand. And we no dey here to dey share medicines for people. We no dey do am, eh? And one thing wey we no dey do, we no dey give people our number to call us because we are very busy. And na im make we no dey give number, say, "I want to call you and talk to you so that you can tell me my problem, what I can do." If you wan do that one, you go pay o for private talk, eh? So no vex, carry your body, go hospital, make dem check you, make dem treat you, check your blood pressure, and follow all the advice wey we don break down for this page. Remember, I go always tell you, good life na wetin? Good life na wetin? Good life. Good life na sense. Thank you so much. We go see you again next week, Sunday, this same time. We go see you on this page. Abeg, no come late, because if you come late, you go miss. So please, na 8 o'clock, come early so that we go fit follow you interact. Thank you and have a wonderful evening. Bye-bye, Doctor Israel. Thank you and take care of yourself. Bye-bye.